Abampuriire nimbaramutsya na rukundo munonga. Abantu ba Patrese abampuriire ahi muri hoona nimbaramutsya na rukundo y'amaani. Amaziina gangye niinye Elly Karuhanga. Ou bakugira Rutarendeza rwa Nyabushozi Rutwekyererwa rwa Waija. Owangye ni Kyakabunga omuri Nyakashashara kandi nintuura Kampala. Nkaba ndi memba wa parimenti wa Nyabushozi kandi naabajwekyera n'omu kuhandiika Constitution ya Uganda 1995. Hati ndi puriida omuri Kampala, ninyebembera ekitongore eki naatandikire eki barikweta Kampala Associated Advocates, KAA. Kandi ndi chairman ow'ebitongore bingi kwonka Hati eki ndikukurira n'ekya eki barikweta Private Sector Foundation Uganda yoona. Abantu boona abari omu private business boona bari aha nibo baakozire ekitongore ekyo. Nkihikayo ninjwekyera ekitongore eki naaba ninyebembera ekya Oil na Gas na Minerals na Energy. Ku naahikire omu kitongore eky'ahaiguru bampeereza obwa chairman. Banteerera akaruru bampa obwa chairman bwa Uganda yoona, Private Sector Foundation. So naabareetera endamutsyo kuruga omu bitongore bingi ebi ndikukora nabyo. Kandi ni memba wa National Task Force ei Purezidenti yaataireho ahabw'okuba National Task Force eya Purezidenti erimu ba ministers abu yaashabire ngu bazemu n'abandi ba officers kuruga nk'omu mahe, kuruga omu police, kuruga nkahi. Kandi omu private sector niinye baaronzire kuzaho nyenka. Nambwenu twine orukiiko aha rw'okubanza rwa kitoro wa Purezidenti, nimwija kureeba emotoka neehimintuka nyingi munonga niziza kuteesa aha bintu ebi ebi tushemereire kukora ahabw'okuba hati corona ekwatsire ahansi n'ahaiguru. So mutegyereze mureebe ekyaza kubaho. So ndekye kubata omu rwanju rwingi. Ka mbaramutsye na rukundo y'amaani, mbendeze Kurisimasi nungi, mbendeze na munonga omwaka gw'eihoreere gw'obusingye. Nimbashaba ngu hati omu biro bikuru ebi mutagira otagira eki waakora okarenzya, ebintu byona obikore eki barikweta moderation, obaase obutagira butandu eyaakubaho. Okutuura omu nsi omu n'omurimo gugumire. Okuhangaara n'ekintu kitoorobi. Nooreeba abantu abaine emyaka 70 kugarura ahaiguru ni paasenti emwe ahari igana. Kandi abakuru tibakurira busha. N'ahabw'ekyo nkaayenzire ngu naiwe ku oraabe okiri omutsigazi, okiri omushaija waahamya n'omukazi waahamya, oshemereire kugyezaho ohangaare ohitsye naiwe aha Orekye kuba paasenti emwe tikagira nangwa na paasenti ibiri nari itaano y'abantu abaine emyaka 70 n'okurengaho. Okwo omu nsi za Japan haihi nibahika abantu abaine emyaka 70 kweyongyera nibahika nka paasenti 30 ahari igana. Kwonka itwe twine paasenti egi emwe. Abantu baitu nibafa bukiri kare. So na nimbaramutsya nimbendeza okuhangaara. Nimbendeza okutunga, nimbendeza obugwagye, nimbendeza okuhuumura omu mitima yaanyu, nimbendeza okureeba enyima ahu turugire, nimbendeza okureeba omu maisho. Nimbasiima Nyabushozi, Kiruhura disiturikiti, Nkore yoona batweta Kaharo Karungi, ensi nungi y'okutangaaza n'ensi mpango erikushemeza. Ey'obwoki n'amate n'eby'okurya, ey'abantu barungi b'omugasho omu ihanga ryaitu rya Uganda. Nimureeba ku twine Purezidenti orikuruga omu disiturikiti yaitu. Twine abantu b'omugasho. Nimureeba ku twine abantu bakuru omu ihanga. Turi abantu b'omugasho. Nk'ekyeshongoro eki Kirindi yaahimbire, Kaaro ni mpango n'ensi y'okushemeza, egira bingi, egira abantu b'omugasho. Ruhanga akatuhanga gye, twine abashaija barungi, twine abakazi barungi b'emigye, twine ente, twine embuzi, twine amatungo, twine eitaka, twine okukora n'amaani, twine eby'okurya. Enjara tukagibinga egyo yatuntumuka tiyakigambwa. Kuza aha mikoro yaanyu nshanga nimureebeka gye, mujwaire gye, tokumanya oine masters degree oba n'oha omuri abo nainga oine degree oba n'oha, tokaabaasa kumanya otarashomire n'otarashomire. Mwena nimureebeka gye, mujwara gye, mwombekyire amaka marungi, mwagira za compound nungi mwatamu ebimuri, zamurinkana. Emotoka aheeru niziba zipakingire zijwire, za piki reero zo mbwenu ezo, amagaari ag'amagaari mukagarugamu, amaju n'ag'amategura, mbwenu nyine okushemererwa munonga munonga. Nkaanye owaabembembeire niimanya ahi nkuruga, niimanya obuhanda obu naabaire nfumura kuza kwija kubareeba ntaine kurabya emotoka, otarikubaasa kutwarayo obumotoka obukye. Nindeeba amashanyarazi gaijwire, abaana abakwire esente n'embuzi baine amasimu nibagaaniira aha simu, zaarediyo niityankana omu byaro, tiivi nituzireeba, inkamu amate nitugyemura, ebyokurya nitupakira nitutwara Kampala, emihanda ekaigura, za health centres abantu baitu tibakiija murago boona kwerunda hariya omu kifumbira ahu baabaire bataaha omu kijanjabi. Hati nimuza ahi murikubaasa. Abaana baitu amashomero gaigwire, mbwenu hati Covid ekaija yaagakinga, hati ekirikunsaasa ni kimwe kyonka, ni standard. Mazima kumanya ngu obu twataho Kanyaryeru na mugyenzi Kirimaani, tukaba twine abaana abaaba nibatunga four, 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 ina, ina aggregate, nibaza Ntare, nibasinga, hati ni ba doctor. Nimureeba nka hati permanent secretary waitu owa ministry of health, akaruga Kanyaryeru, nimubareeba abo abaana baitu abarugireyo bakuru, kwonka hati mbwenu standards zikagwa. Why? Niinyenda kwebaza Bishop, Bishop waitu, Bishop naamanya, n'ekanisa yaawe yoona n'omutwe gw'ekanisa, omurimo ogu mukozire kureeta development. Kuza omu bigyere bya Bishop John, mazima mukabihikamu enkaito mukazijwara, mukongyera ahari evangelism, mukombeka eishomero ry'abaishiki. Mukombeka guest centre, mukadabiriza amakanisa. Okutaaha omu kanisa yoona omu area yaitu ohurira waashutama waatebeekana. Mwebare. Niinyenda kwebaza ba leaders baitu, chairman waitu wa district n'owabaire ariho na bagyenzi baawe na ba councillors. Mwebare kwigura emihanda, mwebare kukora omurimo, mwebare kuhika abantu na kawo na gavumenti yaawe yoona. Mukama asiimwe. Mugumizemu. Tinkuhurirayo corruption y'amaani okwo. Niinyenda kubeebaza nkawe omurimo ogu orikukora Mwami Kiberu, Ruhanga asiimwe. Niinyenda kwebaza abeebembezi baitu abasya, LC5 chairman, LC3 chairpersons, councillors. Niinyenda kwebaza ba members baitu ba parliament. Hati twine baingi omu Runyabushozi. Hariho abarikujwekyera abakazi, hariho abarikujwekyera ab'omu mahehero abaarugireyo, haine abarikujwekyera ebimuga, haine abarikujwekyera omu ihanga ryona bakabaiha omu area yaitu. Aba workers mbwenu nimureeba ngu twine omugisha gw'amaani. Mazima omu parliament twinemu nk'aba members haihi nka mukaaga mushanju baruga omu area yaitu kwonka nibajwekyera Uganda. Niinyenda kwebaza MP waitu Kajwengye Wilson Honourable yebare munonga entunguuka ei orikukora na puroguraamu zaawe ninzihurira, nimpurira oku orikurwana ahari education, nimpurira oku orikurwana ahari health, nimpurira oku nkureeba n'okureeta za industrial development. Kare mwikirize nyebaze His Excellency the President, nimureeba ku naamwenya n'okumwenya. Omushaija akaakozire, mbwenu shi iwe eby'obu peace n'okutugarurira obusingye omu nsi n'okurwanisa ababisha n'ebi arikukora hati okwigura Congo n'okurwanisa ADF ebaire neyenda kutumaraho. Hoona shi development ei areetsire omu area yaitu yo na industrial parks ezirikuba nibaigura buri izooba, kutereeza yunivasite ya science and technology ah ah hariya aha ka gate hapaana. Ekyo kyonka abaana 1500 yunivasite yaaba neeshomesa science and technology hariya aha ka gate waaruga Lyantonde this is fantastic. Ebimotoka nimubireeba hariya ebipakingire aha courtyard hotel. Byona ebyo nibaba nibatushomesa abaana baitu okuvuga za tractor, okugira ki, kwega ebya science, kwega ebya farming. Tikikwetengyesa ngu obe wagiire omu yunivasite kuza omu yunivasite egyo. Aa, n'ebya skills n'eby'emirimo n'eby'okukora n'eby'okureeta development omu kyaro. Okuteetera factories eya Amos, eya Thomas, eya hati baigwireho egi ey'enyama. Baareeta na president wa senate kuruga Congo kwija kwigura ekyo ky'enyama ei kutwara emirundi eshatu buri izooba Kinshasa baatungira na markets. Industrial park mbwenu zaigura. Niinyenda kushemererwa munonga nyebaza purezidenti waitu emirimo ei arikukorera eihanga ryaitu. Omuntu orikukora entanaaba, omuntu orikuraara naakora bukasheesha, emyaka egi yoona ei akozire, niinyenda kukusiima. So nk'oku naatandika nimbaramutsya, niinyenda kubendeza Krisimasi nungi. Kwonka niinyenda kubaijutsya ngu akakooko ka korona n'eihano, n'eihano. Mutakazaanisa ni Sitaane akatwara amagara g'abantu baitu. Nambwenu nk'ekitongore eki ndikukuriramu ekya Private Sector Foundation, mbaire nyine Executive Director w'emyaka 50 w'engoga orikureebeka nk'omwana muto yaafa yaitwa Corona kandi obwo ari ahagati y'okurwana n'orutaro orwo. Mbwenu hati tutaireho ondiijo omusya. Nimbashaba ngu mutakitwara ngu ni nk'eky'okuzaana. Akantu aka aku mwareeba ninjuura ninjwara, mukamanye ngu niko karikubaasa kukoreka omu nsi omu. Tibarakakoreire eryo, bakakokorera enshonga. Kandi omuntu omwe ku arikufa, mbwenu hati egi esaabiiti ehweire nimpurira Nyabushozi tufeereirwe abantu babiri nari bashatu nibaitwa korona. Hati twaza omu biro bikuru, abantu mwaza kuza omu kushemererwa, twaza kuza omu magyenyi, ahi bambe eshi twafa, eshi twafa. Nyabura mumwetantare okufeerwa omuntu omwe omu area yaitu, okize aha meeza kurya kyakiro mukashanga omwanya gwe atariho, n'ekintu ky'eihano munonga. Hati omuntu nkaiwe mpuriire oba ori aho eka yaawe bakiza kwija kwihura bakareeba omwanya gwawe gutariho ngu ohaitsirwe korona, t'eihano? Kandi obwo noobaasa kugyetantara waajwara eki, waajwara aka akantu aha munwa, waanaaba omu ngaro, waabura kuhitsya abantu kubagambira, waabura kubajwara okaza kubaramutsya kubata omu kifuba, kwirirayo. Nyaburamu, eri n'eihano riizire. Egi niyo endwara ei barikweta pandemic, ekirikumanyisa ngu neekwata ensi yoona, ejanjaara ensi yoona, eita ensi yoona. Kwonka mwabihuriire kandi eky'okusiiba ahari ekyo, ekikuru ni rukundo niyo erikungyema kubagambira ebi byona. Kwonka mbwenu naashemererwa, yebare mwana wangye Farouk kwija omu maka gangye bugoroobi. Okantaayaayira, okampeereza chansi y'okugaaniira n'abantu bangye abu nkunda munonga. Ti Nyabushozi yonka, abantu boona aba Nyakitaara mwena abampuriire, kandi n'abatari ba Nyabushozi kwonka abarikuhurira orurimi oru naaningamba. Kyanshemeza munonga kugamba naimwe. Nimbakunda, muri abantu b'omugasho. Kandi imwe eminyeeto, mwahitsya emyaka ebiri abo abari omu ishomero mutakushoma, kitabeerarikiriza. Murekye kuhurira nimushwara. Kugira ngu okuzire okiri omu biraasi by'ahansi. Ngaaha, okuzire kwonka waagumaho, torafiire. So bakakikuziba, ekiraasi torakigiiremu tukaba nitwenda ngu otafa. So hati muhuumure baaza kwigura aha Rwokubanza ku turaarugye omu rukiiko, purezidenti naija kusharamu. Itwe abakumutebeekanisiza ebi, Nitumuhabura ngu ayigure economy ahabw'okuba nabwo economy ku ekufa nabwo n'okufa okundi. Turekye kufa kabiri nk'amakara. Abantu twabashoboreire eky'okukora baaba batakukimanya batakwenda kwefaho kiri aharibo. Kwonka economy turekye kugiita. Ninkushaba ngu orekye empeereza aho Mukama abaheereze Krisimasi nungi. Omwaka musya murungi kandi nimbakunda munonga.